Grand Max edan muatane. Oh, muat kasur. Wih, Pertamina ini ngeblong. Wah, langgar jalur lalu lintas. Pertamina ini lewat. Ayo, Tukimin. Wah, nggak jadi ngeblong Tukimin. Wes mulai disiplin rambu-rambu. Blong. Kalau sampai sapilan itu juga kena losmen. Tapi ada kuning saya tak tahu orang kayak gini. Ulon banget. Darminto ngeblong, aduh Kang, pelanggaran Kang, kowe ora ngerti dalane lunyu.